Bila aku melangkah keluar dari rumah orang tuaku, aku nekat untuk terus berdikari, untuk terus berusaha, untuk maju walaupun aku tidak sekolah begitu tinggi. Aku menyewa bilik di ibu kota bersama seorang kawan yang datangnya dari pedalaman. Aku masa itu bekerja dalam gedung pakaian dan Egy pula bekerja sebagai juruwang di sebuah kedai makan. Aku selalu ke kedainya untuk membeli makanan-makanan. Dia yang aku namakan Egy, seorang yang cantik dan menarik. Tubuhnya kecil tapi bentuk gitar. Cantik betul, memang sungguh cantik sekali. Dia seorang janda beranak satu. Anaknya itu berumur 3 tahun dan tinggal bersama ibu bapak Egy di kampung. Egy selalu bercerita tentang anaknya Tommy. Aku tengok potret anak itu, memang comel sekali. Anak itu memandang kamera dengan senyuman yang ceria. Mungkin ketika dia memandang kamera, dia melihat sesuatu yang lucu sampai dia tersenyum ceria sekali. Aku dan Egy menjadi kawan rapat, dan tidak lama kemudian Egy memutuskan untuk tinggal bersamaku di bilik sewaku. Dia bilang kalau kami tinggal bersama, kami boleh jemat uang dan seterusnya dapat mengumpul uang untuk keluarga di kampung. Kami pun tinggal bersama. Daripada persahabatan kami banyak bercerita tentang pribadi antara kami. Aku meluahkan perasaanku tentang papa yang selalu menderaku. Dan dia pula bercerita tentang kehidupannya yang bermula dengan penuh kegembiraan, tapi berakhir dengan kesedihan. Berderai air matanya bila dia bercerita dengan aku. Begini ceritanya. Aku dikawinkan oleh orang tuaku pada umur aku 15 tahun. Ketika itu aku tidak paham apa itu berumah tangga sebab aku sangat naif sekali. Aku dijodohkan dengan seorang lelaki bernama Andi. Andi anak orang berada dan mungkin itu yang mendorong orang tuaku menerima lamaran mereka. Andi memang tampan, non, setampan pelakon film. Aku memang suka melihat wajah Andi sebab tampan dan menarik. Lalu kami pun bernikah. Ya, keindahan berumah tangga memang aku nikmati. Dia seorang kekasih yang prihatin dan sangat mengambil berat tentang aku. Aku amat bahagia pada ketika itu. Selepas setahun pernikahan kami dikurniakan seorang anak laki-laki yang aku namakan Tommy. Oh non, aku amat gembira dan bahagia ketika itu. Tetapi non, lepas aku bersalin, Andi mula menjauhkan diri. Dia tidak semesra dulu. Dia tidak tidur sekamar dengan aku. Pada mulanya, aku pikir dia memang menghormati pantang bersalin. Namun, sesudah lepas pantang, dia masih mendingin. Malah, dia mula pulang lewat-lewat begitu. Aku kecewa, non. Amat kecewa. Berbulan-bulan aku menunggu dia ceria kembali, tetapi ternyata aku kecewa. Pada suatu hari, ada kawanku yang terserempak dengan Andi di pekan. Andi masa itu berjalan seiring dengan seorang wanita, berbual mesra sekali. Lantas, petang itu, bila Andi balik ke rumah, aku bertanya dengannya, siapa perempuan itu? Aku mengharap yang dia akan meminta maaf. Tapi nyata dia tidak peduli dengan perasaan aku. Petang itu juga dia meninggalkan rumah dan aku dengan anak aku yang baru berumur 6 bulan. Tidak lama kemudian dia menceraikan aku secara sah dan mengawini wanita itu. Aku kecewa, non. Aku amat kecewa hingga aku jatuh sakit dan terpaksa kembali ke rumah orang tuaku. Aku dirawat beberapa bulan dan tidak lama kemudian aku mengembara ke ibu kota ini untuk mencari rezeki, untuk menampung hidupku, anak aku dan orang tuaku. Egy menangis bila dia menceritakan kisah hidupnya. Aduh. Beberapa bulan kemudian, Egy kembali ke kampung halamannya untuk melawat anaknya. Di perhentian bas, aku memeluk Egy erat. Selamat jalan, jaga diri baik-baik ya, kataku.
Egi mengangguk dan terus berjalan masuk ke dalam bas mini. Aku memandang Egi melambai-lambai tangannya. Aku membalas lambaian dan terus beredar. Entah kenapa, hari itu aku rasa sesuatu kekosongan di hatiku. Seperti ada yang tidak kena dengan sesuatu, tapi aku tidak tahu apa. Malam itu, aku tidak dapat tidur nyenyak. Bila aku terlelap, sekali lagi aku melihat Egi melambai-lambai tangannya. Keesokan harinya, aku pergi kerja seperti biasa. Ketika itu, tuan kedai sedang membaca surat kabar. Aku melihat muka depan surat kabar itu dan hampir pingsan. Tajuknya, bas mini Kemalangan terjatuh ke Gaung. Semua penumpang telah meninggal dunia, sementara pemandunya dirawat di zona kritikal di ICU. Egi adalah penumpang bas mini tersebut. Hari itu hari yang gelap bagi aku. Aku kehilangan seorang kawan, dan mereka kehilangan anak dan ibu. Derayan air mata tidak akan dikembalikan Egi, tapi dia kekal dalam kenangan aku hingga kekini. Semoga rohnya terus berehat dengan baik di sisinya.